Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енрен Китая самолетпа авиаҫыхӑну йӗркелес ыйтӑва Шупашкарта ӗҫлӗ тӗлпулура сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвне туллин пурнӑҫланӑ. Чӑваш Енре 13 пине яхӑн ҫын ҫӗнӗ ҫурта куҫрӗ. Ҫӗршыв пуласлӑхӗ ҫитӗнекен ӑрусенче. Вӗсем саккунсене еплерех чухланине прокуратура йӗркеленӗ форумра тишкерчӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршыври демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатас енӗпе хушма йышӑну алӑ пуснӑ. 2018 ҫултан пуҫласа Чӑваш Республики федераци бюджетӗнчен ҫемьесенче виҫҫӗмӗш е тата малаллахи ачасемшӗн кашни уйӑхра парса тивӗҫтермелли пулӑшӑва илме тытӑнӗ. Ҫакнашкал ҫӑмӑллӑхпа республикӑра 9 пине яхӑн ача усӑ курма пултарӗ. Раҫҫей Президенчӗ 5 ҫул каялла ҫу уйӑхӗнче панӑ хушусем республикӑра мӗнле пурнӑҫланаҫҫӗ, палӑртнӑ ӗҫсем вӑхӑтра пулса пыраҫҫӗ-и? Ҫак ыйтусене правительство ҫуртӗнчи ларура тишкерчӗҫ. Ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ чи ҫивӗччисенчен пӗри. Юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программа пирӗн республикӑра вӗҫленнипе пӗрех. Ҫак кунсенче юлашки ҫуртсем хваттер хуҫисене йышӑнаҫҫӗ. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра 4700 ытла хваттертен 12 800 ытла ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ. Иван Моторин пушаннӑ ҫуртсене пӑсас ыйтӑва вӑраха ямасӑр татса памаллине палӑртрӗ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем тавра пулчӗ. Вӗсен ӗҫӗ ҫулран ҫул анлӑланса пырать. Кил-ҫурт докуменчӗсене тумалла-и, ҫул йӗркене пӑснӑшӑн штраф тӳлемелле-и, пӗр офисран теприне чупмалла мар, пур ыйтӑва та пӗр вырӑнта хӑвӑртах татса параҫҫӗ, черетре тӑрса нушаланмалла мар. Патшалӑхпа муниципалитет пулӑшӑвӗ паракан центрсен ӗҫӗн пахалӑхне вара кашниех хаклама пултарать. Кун валли кӗсье телефонӗпе усӑ курса СМС-хыпар ямалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Арена Гавелян. Нумай хутлӑ ҫуртсенчи ҫынсем тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн вӑхӑтра та туллин тӳлесе пурӑнакан вырӑнсене палӑртнинчен маларах ҫӗнетме пулать. Шупашкарта ҫакнашкал ҫуртсем чылай. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, юсав фончӗн ӗҫченӗсем тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӑваттӑмӗш ҫул уйрӑммӑн укҫа пуҫтараҫҫӗ. Тӳлемелле-и уншӑн е тӳлемелле мар-и? Малтанласа ҫак ыйту иккӗлентернӗ пулсан, халӗ ҫынсем ытларах иртнӗ ҫулхи парӑмсене мӗнле татасси пирки пуҫ ватаҫҫӗ тет республикӑри тӗп юсав фончӗн ертӳҫи Олимпиада Епифанова. Шупашкарти Маттӑсалка урамӗнчи виҫҫӗмӗш ҫурта 1986-мӗш ҫулта тунӑ. Ҫавӑнпа та кунта пурӑнакансем юсав ӗҫӗсем пуҫланасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Черетпе килӗшӳллӗн ку ҫуртра юсав 2020-мӗш ҫулсенче ҫеҫ тумалла пулнӑ. Кунта пурӑнакансем юсавшӑн вӑхӑтра тӳлесе пынине шута илсе ӗҫсене кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Ҫурт тӑррине ҫӗнӗрен сарнӑ, электричествӑпа тивӗҫтерекен тытӑма улӑштарнӑ. Они вышли с обращением. Кунта пурӑнакансем тӗп хула администрацине ҫырупа тухнӑ. Унта ятарлӑ комисси пур. Вӑл вара вӗсене маларах куҫарнӑ. Мӗншӗн тесен кунта пурӑнакансен чӑнах та чылай ҫул хушши ҫурт тӑрринчен шыв анса чӑрмантарнӑ. Паян вара халӑх кӑмӑллӑ, савӑнать. Пӗтӗмӗшле республикӑра тата 273 нумай хутлӑ ҫуртра юсав ирттермелле. Михаил Игнатьев ӗҫпе паллашма килнӗ май ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне ыйтса пӗлчӗ, канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене хуравларӗ. Малалла пуҫтарӑннисем ҫурт тӑррине хӑпарчӗҫ. Кунта ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Шупашкарти Хусанкай урамӗнчи 9-мӗш ҫуртра та капиталлӑ юсав ирттернӗ. Сивӗ тата ӑшӑ шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ, каяш шывӗсене юхтарса кӑларакан тытӑма ҫӗнетнӗ. Кунта та республика Пуҫлӑхӗ пурнӑҫланӑ ӗҫсемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Кунта пурӑнакансем тата ҫурт ҫумӗнче автомашина лартса хӑвармалли вырӑнсем кирлӗ тесе пӗлтерчӗҫ. Михаил Игнатьев ҫак ыйтӑва татса пама тӑрӑшатпӑр терӗ. Пятый этажра пурӑнатпӑр эпир. Пирӗн пятый этаж яланах проблема ведь крышаччӗ. И вот по проекту ҫак ачасем килчӗҫ. Крышӑна, крышу витӗр кӑлармалла канализаци и тесе. И пирӗн эпир, конечно, малтан против пултӑмӑр. Халь ак дом управленийӗнче хӑпарса пӑхрӗҫ, нормально все заделали. И на пятый этаж вот хӑпарса пӑхатӑр, питӗ лайӑх, аккуратно туса парчӗ. Патриц Лумумба урамӗнчи 23-мӗш ҫуртра та хӗрӳ ӗҫ пырать. Кунта чылай тар тӑкмалла-ха. Графикпа килӗшӳллӗн ҫурт тӑррине улӑштарас ӗҫе раштав уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Дина Кослова, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Китай Халӑх Республикин Анхой делегацийӗ ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ. Икӗ ен пӗр тӗллев пӗр-пӗринпе ӗҫлӗ те туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелесси. Хальхинче чикӗ лешӗнчен килнӗ ҫынсем туризмпа авиарейссем йӗркелессипе, электричество транспорчӗпе ҫыхӑну ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Малашне Шупашкартан Китая тӑтӑшах самолетсем вӗҫме пултарӗҫ. Кун пирки ют ҫӗршыв хӑнисем суту-илӳ палатинче усламҫӑсемпе ирттернӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче пӗлтерчӗҫ. Авиаҫыхӑну йӗркелени икӗ республикӑна малашне тата та тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлеме майсем парӗ. Чӑваш Ен инвестици илӗртӳлӗхне те ӳстерме пулӑшӗ. Ҫавна май экономика аталанӑвӗнче ҫӗнӗ утӑмсем пулмалла, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленмелле. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Евгений Кадышев электричествӑпа ҫӳрекен автобуссемпе кӑсӑкланчӗ. Ҫавӑн йышши транспорта шӑпах Анцин хулинче кӑлараҫҫӗ. Тивӗҫлӗ килӗшӳ пирки калаҫса татӑлсан пирӗн тӗп хулара та ҫывӑх вӑхӑтра тавралӑхшӑн таса, шӑв-шавсӑр автобуссем ҫӳреме пултарӗҫ. Ача телей курма ҫуралать теҫҫӗ. Анчах, шел пулин те, кашни пепке пирки телейлӗ тееймӗн. Вӗсем аслисен усалне пула шар кураҫҫӗ, ҫемьесенче нушаланса ӳсекенсем те пур. Кун пирки паян Чӑваш Республикинчи прокуратура йӗркеленӗ форумра калаҫрӗҫ. Ачасене паха пӗлӳ парасси, медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси, социаллӑ хӳтлӗх кӳресси, право тӗлӗшӗнчен хӳтӗлесси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри шутланать. Анчах та ашшӗ-амӑшӗ, педагогсем тата влаҫ органӗсем пӗр тӗллевпе ӗҫлесен ҫеҫ ку енӗпе ҫитӗнӳ тума пулать. Ӗҫлеме пуҫламалла малтан ашшӗпе амӑшсен, ачасене йӗркеллӗ ӳстерес тесе. Шкул сачӗсен, шкулсен, учреждени здравоохранени учрежденийӗсем мӗншӗн тесен чи малти ыйту здравоохранени вӑл профилактики ӗҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн кунта психологсемпе пӗрле шкулсенче ӗҫлемелле, чтобы пирӗн ачасем лайӑх сывлӑхлӑ ӳсчӗр тесе, телейлӗ мысльсемпе ӳсчӗр тесе, лайӑх мысльсемпе ӳсчӗр тесе. Ҫавӑнпа та кунта пурин те пӗрле ӗҫлемелле. Республикӑри прокуратура органӗсем ҫул ҫитменнисен тӗлӗшпе саккуна епле пӑхӑннине куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Уйрӑмах тӑлӑхсен, сывлӑх енчен хавшаккисен, сахал тупӑшлисен, нумай ачаллисен ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫулсерен ку тӗлӗшпе саккуна пӑснӑ чылай тӗслӗх тупса палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ вӗренӳ тытӑмне пырса тивет. Амӑшлӑхӗпе ачалӑх ыйтӑвӗсенче те йӗркене пӑсни чылай. Ҫул ҫитменнисен прависене хӳтӗленӗ май кӑҫал 700 ытла ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ, 28 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен преступленисен шучӗ кӑҫал 21% таран чакнӑ. Анчах ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Республикӑн прокурорӗ Василий Пословский ачасем преступлени ҫулӗ ҫине тӑрасран сыхланас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Ҫул ҫитменнисем валли тӗрлӗ кружок, секци ытларах кирлӗ. Вӗсене урам витӗмӗнчен пӑрмалла, усаллипе аппаланма вӑхӑт ан пултӑр. Пулас ӑрушӑн ашшӗ-амӑшӗн те яваплӑрах тата тимлӗрех пулмалла. Сахалтарах интернетра лармалла. Интернет пирӗн нумайрах лайӑх мар, киревсӗр ӗҫсем тума вӗрентекен сайтсем нумай интернет ҫинче. Ну, ачасене хӑйсене те ӑнлантармалла, тимлӗрех пулма, мӗншӗн тесен ют ҫынсемпе хутшӑнмалла мар. Йӗрке хуралҫисем педагогсем ачасене кӳрентернӗ тӗслӗхсене те асӑрханӑ. Сӑмахран, Элӗк районӗнчи пӗр шкулта истори вӗрентекенӗ пӗр арҫын ача ҫине тӑтӑшах алӑ ҫӗклени ҫиеле тухнӑ. Куншӑн арҫынна уголовлӑ явап тыттарнӑ. Ача-пӑча эрех-сӑрапа минресе тӑвакан преступленисен йышне чакарас тӗлӗшпе профилактика еплерех пурнӑҫланнине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ прокуратура ӗҫченӗсем. Ҫапла майпа кӑҫалхи 9 уйӑхра ӳсӗрле тунӑ преступленисен шучӗ 30% таран чакнӑ. Пӗлтӗр тата кӑҫал ачасене шкулчченхи вӗрентӳпе тивӗҫтерес енӗпе те тимлӗ ӗҫленине палӑртмалла. Ҫавна май республикӑра пурӑнакан 3 ҫултан аслӑрах пур пепке те паян садике ҫӳреме пултарать. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Арен Агавелян. Пӗр вӑхӑтра республикӑри следстви изоляторӗнче тӑвӑр пирки чылай калаҫрӗҫ. Ку енӗпе лару-тӑру улшӑнса пырать. 2019 ҫулта Шупашкарта саккуна пӑсма пултарнисене вӑхӑтлӑх тытса усрамалли ҫӗнӗ йышши ҫурт туса пӗтермелле. Строительство ӗҫӗсемпе паян Михаил Игнатьев паллашрӗ. Халӗ республикӑра икӗ следстви изоляторӗ пур. Пӗрремӗшне Шупашкарта 1601 ҫулта, теприне Ҫӗрпӳре 1809 ҫулта хута янӑ. СИЗОсем ватӑ тата тӑвӑр пулнӑран 9 ҫул каялла республикӑра ҫӗнӗ йышши следстви изоляторӗ тума йышӑннӑ. Тепӗр 3 ҫултан 500 ҫынна йышӑнма пултаракан комплекс никӗсне янӑ. Вӑл Шупашкарти Лапсар тӑкӑрлӑкӗнче вырнаҫнӑ. Изоляторӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 63 пин тӑваткал метр йышӑнать. Комплексри мӗнпур ҫурта туса пӗтернӗ ӗнтӗ. Хальхи вӑхӑтра шалти ӗҫсене тӑваҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсене ҫӗнӗ ҫулччен вӗҫлемелле. 2018 ҫулта вара унта хӑрушсӑрлӑх тытӑмне вырнаҫтарма пуҫлӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме строительсене кашни кунпа туллин усӑ курма сӗнчӗ. Паян Шупашкарта професси ӑсталӑхне тӗрӗслекен Абилимпикс ятлӑ сусӑрсен хушшинче иртекен чемпионат уҫӑлчӗ. Пурӗ пӗрле 120 ытла хутшӑнакан экспертсем тата волонтерсем. Унта паян пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫитсе килчӗ. Пирӗн республикӑра сусарсен чемпионачӗ кӑҫал пӗрремӗш хут иртет. Ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнакас текенсем питӗ нумай хатӗрленнӗ. Студентсем вара малтан хӑйсен вӗренӳ ҫурчӗсенче тупӑшнӑ. Чи маттуррисене вара ҫак чемпионата янӑ. Чӑннипе, ӑмӑртӑва ҫамрӑк ачасенчен пуҫласа 65 ҫул таран йышӑнаҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхне кӑтартас текенсем йышӗнче вара, паллах, яшсемпе хӗрсем ытларах. Пиллӗк енпе иртет чемпионат. Ҫӗвӗ ҫӗлесси, апат-ҫимӗҫ хатӗрлесси, сӗтел-пукан ӑсталасси, йывӑҫ каскаласси тата сиплӗ массаж тӑвасси. Кирек мӗнле професси те вӑл паха мӗн енчен? Ӗҫлени. Ҫамрӑк чухне вӗт-ха ытларах ачасене тӑн памалла, вӗрентмелле, кирек мӗнле профессие те хӑнӑхтармалла. Ҫак професси йывӑҫпа ӑсталаса хатӗрлекен специалистсене хатӗрлени вӑл шедевр кӑларнине пӗлтермест. Тем более ачасем инвалид ачасемпеле вӗсем тӳрӗ ҫул ҫине тухма хӑнӑхтарать. Хӑйсене ытти ачасенчен япӑх маррине кӑтартма пултарать. Ӑмӑрту икӗ кун пырать. Республикӑра ҫӗнтернисем Чӑваш Ене Мускав хулинче хӳтӗлӗҫ. Чемпионат пӗтӗмлетӗвӗпе эпир сире ытти ҫитес кӑларӑмсенче паллаштарӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.